Кэрэ айылҕалаах, өҥ буордаах, ирбэт тоҥноох Саха сирин тыйыс условиятыгар оҕуруот аһын үүннэрэн үрдүк үүнүүнү ылыахха сөбүн социалистическай үлэ геройдара дакаастаан тураллар. Бу чулуу дьон оҕуруот үлэтин техника туһанылла илик кэмигэр, барыта илии үлэтин кэмигэр мындыр өйдөрүнэн, сатабылларынан, үлэни тэрийэр дьоҕурдарынан үрдүк көрдөрүүнү ситиспиттэрэ. Екатерина Иннокентьевна Новгородова 1929 сыллаахха Чурапчы оройуонун Кытаанах нэһилиэгигэр Дьадьаҥы бааһынай кэргэнигэр күн сирин көрбүтэ. Мин сэрии иннинэ төрөөбүт киһибин. Ол 29 сыллаахха. Онно хааты холкуостар тэриллэн эрэр кэмнэрэ буоллаа дии. Тыа ыалыттан улам үөрэҕэ суох, тыа ыалыттан алааска төрөөбүтүм. Ийэм аҕам иккиэн үөрэх сылдьаллар этэ. Биһи бииргэ төрөөбүттэр алтыабыт. Үөрэххэ баҕалаах, сырдыкка тардыһыылаах кыра Катя оскуолаҕа бэрт үчүгэйдик үөрэммитэ. Оскуола кэнниттэн сытыы-хотуу тэрийэр дьоҕурдаах кыыһы нэһилиэгин дьоно сэбиэт депутатынан таланнар сельскэй сэбиэт секретарынан үлэлэтэллэр. Бу эдэр киһиэхэ улахан итэҕэл уонна биир дойдулаахтарын эрэллэрэ буолар. Мантан саҕаламмыта Екатерина Иннокентьевна үлэтин биографията. Салгыы комсомолга үлэ Екатерина Иннокентьевна инники олоҕор улахан олук буолбута. Салгыы тыа хаһаайыстыбатын салайар кадрдары бэлэмниир оскуолаҕа ситиһиилээхтик үөрэнэн 1995 сыллаахха бэйэтин колхуоһугар биригэдьииринэн ананан үлэлиир. Салайааччы быһыытынан буһуута-хатыыта бу мантан силистэнэн-мутуктанан барбыта. 1959 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас оройуонун Ленин аатынан сопхуоска агрономунан анаммыта. Түөрт сыл агрономнаан баран 1962 сыллаахха Хаптаҕай учаастагар оҕуруот биригэдьииринэн анаммыта. Дойду дьонунан сураҕырар диэн мээнэҕэ эппэттэр Хаптаҕай нэһилиэгэ үс герой дойдута. Екатерина Иннокентьевна 1948 сыллаахха Хаптаҕай оҕуруот биригээдэтин биригэдьиирэ, социалистическай үлэ геройа Гаврил Семенович Самсонов суолун салҕааччы, кини үлэтин үөрэтээччи буолбута. Гаврил Семенович манна олох бэйэтин дьонун дьиҥнээх специалист гына оҥортообут этэ. Бу сири өйдүүргэ, табан үлэлииргэ чисто барытын бэлэмнээн. Кини туохха биэһин ситтэн ылтан то есть биэһин аҕыс сылтан доруобуйата мөлтөөн оҕуруот биригэдьиириттэн урайан баран бэйэтэ бу сиэмэни оҕуруот аһын сиэмэтин хортуоппуй сиэмэлэрин үүннэрэн ылары именно бу биһи Сахабыт сиригэр бу биһи туһаннаах биһи оройуоммутугар биһи ааспытыгар сөп түбэһэр суортары таалан ылыыга онно үлэлээн онон дьарыктанар этэ. Ол гынан баран ынырык дьиҥнээх научнай үлэ. Олох түүннэри-күнүстэри бириэмэтин харыстаабакка ыалдьа сылдьан доруобуйатын доруобуйатын аахсыбакка туран ити үлэни үлэлээн биһиэхэ именно республика биэрэ илигинэ сөп түбэһэр суортары булан биэрбитэ. Биригээдэ чилиэннэрин үлэттэн быыс булан агротехническай куруһуокка үөрэтэрэ, биирдии киһи үлэтин анализтаан кэтээн көрөр Союз республикатааҕы оҕуруотчуттарын опытын үөрэтэр, ырытар. Ол да иһин Екатерина Иннокентьевна биригээдэтэ оҕурсуну бааһыныаҕа рассадата суох үүннэриини, биостимулятордары туттууну, парникка электричествонан иитиини саҕалаабыта. Оттон бары өттүн үлэлээн аҕай кэллэххит саас хаар таһаарыыта, теплица саайыыта барытын үлэлиин барытын амсайдах. Оннуттан кэнники ол миигин хаппыста звенотугар звеньевойунан анаабыта. Онно ол сыл Астраханскай технология киирбитэ. Ону 27 быгаа сиргэ Уон киһи уонна барытын ол техниканан үлэлээн. Уонна икки куттаран агрегат үлэлээбитэ. Биригээдэ саҥа ньымаларын туһанан баһылаан, оҕуруот астарын үөрэтэн көрдөрөллөрө сылтан сыл үрдээн испитэ. Хортуоппуй да тыһыынчаҕа 100 тоннаҕа тиийэ сылдьыбыта сөптө. Оҕуруот аһа буолла 1006 тоннаҕа тиийэ сылдьыбыта бу биир биригээдэ Онно биир даҕаны ас буота сытыйбакка, ымыйбакка, тоҥмокко, хоппакка үс бүтүн да государствоҕа хаччыга туттарыллан испит аха. Онон оҕуруот буоллаҕына туох да элбэх элбэх хаччыны киллэрэр этэ. Холкуоска ол иһин холкуос салалтата, сопхуос салалтата значит өйөөн, поддержкалаан биһигини өссө өссө диэн дьону кыайахтыахпыт. 1973 сыллаахха Советскай Союз Верховнай Советын уурааҕынан Екатерина Иннокентьевна Новгородоваҕа Социалистическай Үлэ Геройун үрдүк аата иҥэриллэр, Ленин ордена туттарыллар. Маны тэҥэ кини салайар биригээдэтэ үгүс дьоно орденнарынан, медалларынан наҕараадаламмыттара. Дьэ, ону итинник үлэлээн бука бары көмөлөөн. Бу олорор чүөчэлэр бары туох да бэтэх үлэһиттэр. Мин сөҕөбүн эһиэхэ махталбын кинилэргэ этиэхпин баҕарабын. Бу холобур олдурааннар баллар, ол харатай олорор. Ити Ильяна олорор. Буоллай оҕолоохтор бары аччыгый эһэтте оҕолоохтор. Тоҕуска оҕолоохтор, Ильяна уон оҕолоох элбэх. Олдураантан буонайга тоҕус чааска обязательно үлэҕэ бар буолуохтаахтар. Үйэлэригэр биир да хойутаабаттар. Олох. Аны туран билиҥҥи тахан үлэлиибит. Онно сатыы бараллар, кэлэллэр. Дьэ, в общем, кинилэр олох үлэни наада диэн бараннар, ол наадатын эрэ өйдүүллэр, дьиэлэри туһунан умна кээһэр дьоннор. Дьону үлэҕэ сатаан аттаран туруорар тэрийэр сатабылларынан салайааччы чулуу оҕуруотчуттара Харитина Федорова, Елена Алексеева, Валентина Федорова, Евдокия Шарина рекорду олохтообуттара. Екатерина Никитична хаамай үлэтигэр ситиһиитэ диэн кини күлэр этэ. Мин Чурапчыга улааппыт киһи оҕусуну биирдэ да көрбөтөҕүм диэн биһитини күллэттиир этэ. Уонна бу Хаптаайга кэлэн оҕусу, помидор, оҕуруот асын үүннэриигэ кини ситиспит ситиһиитин секретэ буолар. Кини бэйэтин үлэтигэр бу совхоз директора Антонов Петр Петрович главный агроном Васильев Семен Еремеевич көмөлөрүнэн кини бу билиҥҥи бириэмэ туттуллар хаһаайыстыбаннай ахсааны олоххо киллэрбит. Ол аата үлэһит кини бэйэтэ төһөнү үлэлииринэн, төһө үүнээйини ыларынан хамнаһын ылар этэ. Оттон дохуот ылар этэ. Ол иһин үлэһиттэр, хаптаайдар туох да сүрдээх үлэҕэ интэриэстээхтэр этэ. Онон бу интэриэстэригэр хөп түбэһиннэрэн кинилэр үлэҕэ да түмүктэрэ улахан буолар эбит. 1970 сыллаах Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы оройуоннарын үлэлээн иитиллээччилэрэ Екатерина Иннокентьевна Советскай Союз Верховнай Советын депутатынан таланнар үрдүк итэҕэли сүктэрбиттэрэ. Ити кэмтэн ыла 18 сыл устата түөрт төгүл Үрдүкү Сэбиэт депутатынан талыллыбыта. Манна маҥнайгы туруора кэлбиттэригэр боруоста ыалдьыбытым соһуйан. Потому что мин улаах-улаах киһиттэн тахыбатах боростуой киһи буоллаҕым дии. Ону мин өйдүүрбүнэн буотун наһаа улахан дуоһунас ити, наһаа улахан общественнай үлэ. Ону миэхэ значит сүктэрбитэ просто мин бу элбэх уон сэттэ сыл устата сүрдээх улахан нагрузканы үгэһэриттим. Конечно, төһө туһаны оҥорбуппун оҥорботохпун сылыйан сыаналаабаппын буолан баран, оттон миэхэ бэриллибит накаастары толорор иннигэр мин төһө сылаһым вообще кыам тиийэринэн үлэлээбитим. Үрдээх улахан глобальный боппуруостары туруоран республикаҕа элбэх көмөнү оҥорбут киһи. Ол иһигэр Мэҥэ Хаҥалас улууһугар даҕаны ити бэйэтин үлэлиир да үлэлэригэр сүрдээх тэрээһиннээхтик, тахсыылаахтык, туруорсуулаахтык ханна баҕарар тыл эттэҕинэ кини наар сайдыыга, тахсыыга уонна инники кэскиллээх этэр диэн мин өйдөбүлбэр өрө хаалар. Үүнэн-сайдан, таһаарыылаахтык үлэлии олордохторуна Советскай Союз ыһыллыыта саҕаланар. Ону Екатерина Иннокентьевна ыараханнык ылыммыта. Хаһаайыстыбабыт барыта хайдах эрэ ыһыллан хаалбыта. Ким даҕаны иилээбэт саҕалаабат буолбута. Киһиэхэ значит отон. Хас биирдии киһи интэриэһигэр диэн ааттаннар хаһаайыстыбаны үһэн көспүттэрэ, ол түмүгэр билигин оттон туох да ынырыктаах киһини түһэн хааллыбыт. Киһи хайдах да сатаан туохха да холуон булбат. Биһи оччотооҕу кырдьаҕастарбыт сыыһа ыһыллан эрэҕиттиэн көрбүппүт даҕаны ким даҕаны болҕомтоҕо ылбатаҕа. Екатерина Иннокентьевна Новгородова үлэлээбит үлэтэ тохтоон хаалбатаҕа. Саҥа республика тэриллибитигэр президент Михаил Ефимович Николаев кини опытын билсэ Хаптаҕайга тахса сылдьыбыта. Бэлэм баран Onun Екатерина Иннокентьевна Хаптаҕай оҕолорун үлэҕэ үөрэтии улахан сабыдыаллаах өҥөлөөх киһи. Ааспыт үйэ 70 сылларыгар оскуола оҕолорун сир үлэтигэр сыһыарар сыалтан сайыҥҥы үлэ сынньалаҥ лааҕырын тэрийбитэ. Лааҕыр үлэтиттэн тирэҕирэн Хаптаҕай оскуолата агрохайысхаланан ситиһиилээхтик үлэлии-хамсыы олорор. Подгорнай диэн СССР Верховнай Советын председателэ баар этэ. Ленин ордены кытта балар бэлиэтээбиттэрэ. Арайах уонна саха киһи этэ. Ол онно бу диэн манна араастар тосту буолнай. Оройуон бочуотугар хороҕор эрэ сылдьаллар буолуо. Үлэһит дьонтон саҕалаан үрдүкү салайааччыга тиийэ Екатерина Иннокентьевна Новгородованы бары билэллэр, ытыктыыллар. Кини тыыннаах легенда буолар, кини олоҕун үлэҕэ анаабыт дьонтон биирдэстэрэ. Екатерина Иннокентьевнаны кини биһиэхэ кини олорон иһэр олоҕо ханнык баары кэрдиис кэмэ биһиэхэ курутун холобур буолар диэн тон бэйэм Чурапчыттан төрүттээх буолан быһыытынан кини Чурапчы улууттан төрүттээх киһи буолар быһыытынан улаханнык киэн туттабын. Оҕо эрдэхпиттэн улахан убаастыыр киһим бу кэнники холобура үлэҕэ-хамнаска төһө тэйбитин иһин кини активнай позициятын ыһыктыбакка бэйэтин нэһилиэгэр улууһугар олор да киэҥник сүбэ-ама да быһыытынан үлэ-хамнас көрдөрүүтүнэн активнай позициялаан сүрдээх үчүгэйдик ылынан туран өссө төгүл бүгүн бу кэрэ бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Киниэхэ доруобуйаны билигин сааһырбыт киһиэхэ главное доруобуйа диэн мин толкуйдуубун. Ону санааҕа түһэримэ, эн суолгун солооччу халхааччылар, эн суолгун батыһааччылар биһи сахабыт сиригэр, биһи саха дьонугар баар буолуохтара диэн эрэниэхпин баҕарабын. Саҕам тоҕо эһэтин сүрүнү толорор эрэ айдааннаахтын. Оттон ылынаммыт тоҕуоммат буола тиийэрим буолла. Екатерина Иннокентьевна үлэтэ олоҕо ыччаты иитиигэ холобур буолар. Киһи үлэттэн ыарахантан толлубат буоллаҕына, үлэтэ үтүө түмүктээх, ситиһиилээх буолар. Дэлэҕэ этиэхтэрэ дуо киһи кыайбатаҕа суох диэн. Маны барытын Екатерина Иннокентьевна олоҕо кэрэһэлиир.